Nungairibra nungairamgani haibasu khalida matam amada nangna saubado aina toina unase haibagi ai unani haidana nangna pakatkibado thabak chili ka hairaga laithokibado masidi nang nungairamlaganida asingba nuksiba haibado aina nangondagi fanglakadra khallubane adubu miyoibagi apikpa wakhan haibaduna adumak manghanbikraba male aigi tamoibu nangna asingba masak khangbiramlagadi aibu aduki matik nungsibiramgani pumnamk tayonakraba male leirangi mapok poklubana aina kari hairaga nangonda apenba oigani khangludabana aina haiba wa khudingmakna famda usittaba karemnaba oina thokraba male adubu nangi wahai karana aigi tamoidadi awaba nangbo ningsingbagi saktidi nongma nongmagi hengkalakli karamba kadomdagi lakpano khangde kallaba malang magi saphuna ngasidi pumnamk homduna pubikre inaktagi lapna tapna aibu wajahorasanu matagum ningsingba mahakti asum thamoida yuraga magi nuksimai chakna adubu khalibani aisu ithanta hangjari wahang masing khangdana aigi kari asoiba leibano magi thamoibu khudum chanba ngamdriba aigi apangba itausida aibu senaba ware loinaba ware haiduna chatkraba male hoida sina supareda adubu aidi chaurba isingi iyaida idom tarak lehore lanminase haiduna langibane adubu nangdi mayai yaudringai humduna pubikre chatkrasano nangsu nangi apambane adubu aidi lanba ngamdoribra ipakse mi paiba wakhan piksanbana aigi thamoibu irak na handuna hanjin awaba bibiri ngasisu hayengsu aduma nangi nuksibagi yogi batingkhang amana aduma thamoidadi yurare